Bugün bizler Aqmescit şeerinde yerleşken Fidan banket salonına Qaradeñiz Production studiyası tarafından balalar içün azırlanğan Yılbaş bayramına keldik. Dingilday qaramanları sevimli Pempe ve belli konditer Vili Vonka tılsımlı şokolad fabrikasına davet ettiler. Ve men bugün kerçekten de tılsımlı bir alemde sanki bulunam. Mına, baqın, nasıl gigant böyle bir eglenceler. Selâm aleykum! Şokolad sevesiñiz? Nasıl tüşünesiñiz, Villi Vonka bugün bizni sıylaycaq şokoladnen? Biz bugün tılsımlı alemde, şokolad aleminde, Villi Vonkanıñ fabrikasında bulunamız. Lâkin bugün bir problema bar. Onıñ fabrikasınıñ hadimi sırlı retseptni birevge sattı. Onıñ içün Villi Vonka bütün dünyağa canı ağırdı. Nasıl etip biz onı Qandıra bilemiz ve o, bütün bayramnıñ balalarını şokoladnen sıylaycaq. Bir qaç sınavdan keçmek kerekmiz. Azır olsañız, kettik! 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 Sen yum közleriñni, maña ayt hayalıñnı, Saña sır men açacam, kel otur, qarşıla onı, Yılbaş bayramını. Selâm aleykum! Adıñız siziñ? Nazmiye. Nazmiye. Adile. Adile, Adile. Nazmiye, şokolad sevesiñiz? E. Amma Villi Vonkanıñ canı ağırdı ve o şokolad bermege istemey. Nasıl tüşünesiñiz, berecekmi o şokolad? Сегодня будет особенный шоколад от Вилли Вонки. Ждем? Да. Я тоже буду с вами ждать. Все, sağ oluñız. Bu tılsımlı şokolad aleminiñ bir qısımı olmaq siz içün ne? Biz ilk defa kelemiz. Pek istedik, bir yıl bekledik. Keçken yıl kelmegenim içün pek peşman oldım. Onıñ içün bu yıl balaçığımı ketirdim. İnşallah pek begenerik, endi begenemiz. Bekleymiz programmañıznı. Aydı, raatlanıñız. Çoq sağ oluñız. Maşallah! Mında ise akvagrim ola ve balaçıqlarnıñ yüzlerini meraqlı resimler ile yaraştıralar. Selâm aleykum! Aleykum selâm! Ne yapalar mında? Selâm aleykum! Nedir bu? Kobeleçik? Bu da kobeleçik? Adı ne? Kiçkene elmaz, elmaz? E? Maşallah! A rasskajite nam, çto vı risuete? Ya risuyu akvagrim. A kakoy byl segodnâ samıy neobıçnıy risunok? Malçik poprosил narisovать akulu. Было сложно, но мне понравилось. Kak vas zovut? Vı kto? Мы крутые девочки. Vau! Kak vı dumaete, segodnâ Villi Vonka ugostiıt nas şokoladom? Da! A çto mı dolžnı dlâ etogo sdelat? Vıstupit. Dayte Tek baqıñız, ne qadar çoq balaçıqlar bugün bu tılsımlı bayramğa, fabrikağa keldiler ve, aceba, Pempe, Villi Vonkanı qandırıp olurlarmıken ve bu balaçıqlar bugün nasıl bahşışlarnen keterler eken, bizge de pek meraqlı. Ve mında köremiz ki, bayramnıñ esas qaramanı, belli konditer, Villi Vonka bulunmaqta Villi bey, iş qolay kelsin! Sağ oluñız, sağ oluñız, selâm aleyküm. Bizge bir haberni ayttılar ki, sanki siziñ canıñız ağırdı ve siz balalarnı şokoladnen sıylamağa istemeysiñiz. Ne oldı? E, menim tılsımlı şokoladnı kimse aşamay endi. Ne içün? Bilmeyim ne içün. Amma maña ayttılar, bugün eger de balalar yahşı şeñlenseler, Yırlacaqlar, oynaycaqlar, eger de yahşı bunı yapacaqlar, men olarnı menim tılsımlı şokoladnen sıylacam. Lilâ Mamutova azırladı şokolad. Eger de men kerçekni aytsam, bu Lilâ Mamutova bütün şokoladnı azırladı. Altı yüzden ziyade şokolad ve qanfet. Qanfet, e. Sağ olsun Lilâ Mamutova. Men endi qartım. Ve o seniñ yeriñni ala. E. Dorogu molodım. Mına böyle. Virtualnaya realnost, belki mında Veli beyniñ sırlı retsepti bardır, şimdi baqarıq. İşte mında retseptler yoq, sayğılı dostlar, lâkin acayip bir alem bar. Super eglence. Mence, bu yerni de bugün balaçıqlar bayağı begengendirler. İşte, men de bugün bala kibi eglenem. Ve real yaşayışqa qaytamız. İşte bugün bu virtual realnost bizim tatlı bayramımıznıñ bir qısımı oldı ve bu işte bizge Aziz bey qorantasınen yardım ettin. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm, aleyküm selâm! Nas çoqsıñız? Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Vse, Allağa şükür, biz yahşımız. Pek dülber merasimge keldik. Pek memnunıq uçastvovat zdes s vami. Mı vsegda rады dobavit şçepotku virtualnoy realnosti i novıh tehnologiy sovremennosti dlâ naşih detey, dlâ naşego rastuşego pokoleniya. Lilâ hanım, siz de şokolad sevedirsiñiz? Kerçekten aytsam, sevmem. Yoq, sevmeyim şokolad. Amma bayramnıñ bir qısımı olmaq siz içün bu ne? Men içün bu pek müim bir tedbir, çünki biz er yıl Karadeniz Production studiyası ve YouTube kanalı Dingilday bugünki kibi bayramlar keçireler. Maqsadımız öyledir, sevimli, çoq sevimli balalarımız quvançnen, şaqanen, şeñnen, bahtlı olıp össünler. Ve başqa maqsadımız, bir-birinen, ana-babalarınen tek qırımtatarca laf etsinler. İşte, sayğılı dostlar, ğaliba bayramımıznıñ eñ kiçik musafiri. Selâm aleykum! Qaç aylıq balaçıq? Eki. Eki. Adı? Sabri. Sabri de ğaliba şokolad pek sevecek. Pek seve, yanaqları körüne. Fevzi, Fevzi, biz daa qave içmedik, bizde anda Qırım qavesi, yür barıp qave içeyik. Selâm aleykum! Bizim sevimli Qırım qavesi. Bizge mümkünmi birer qave? Nasıl qave yapayıq? Sütlü, Fevzi, sütlü qave. Bizge eki sütlü qave. Çünki Qırım qavesi eñ lezetli qavedir. İşte mına yürekli, sevgi ile azırlanğan Qırım qavesi azır. Yürün balaçıqlarnen oynayıq. Tek baqıñız mında, ne qadar çoq bala ve nasıl güzel mında bayram ve energetika. Yürüñiz, beraberlikte oynayıq. Ura! Sağ oluñız! Ura! Bizim sevimli qorantamız. Ve bizim sadıq dostlarımız, sponsorlarımız Amet bey, Lilâ hanım ve dülberden dülber qızçıqları, bayram hayırlı olsun! Nu kak vam? Sağ oluñız! Nu kak vam prazdnik? Klassnıy. Çto vam bolşe vsego ponravilos? Vsё. Что для вас быть частичкой этого праздника? Ну, вы самые лучшие, мы тоже мы хотим быть такими же вместе с вами. Selâm aleyküm. А вы кто? Я елочная игрушка. Вау! Красивая! А что сегодня игрушка делает, чтобы получить шоколад от Вилли Вонки? Я просто красиво улыбаюсь. Я тоже тогда буду просто красиво улыбаться. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Неужели вы тоже любите шоколад? Обожаю. С кем пришли? С семьей. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Nasılsıñ, как дела? Yahşı. Begenesiñ bayramnı? E. Pek begenem, pek begenem. Mında pek quvançlı. Episi super. Mına böyle, hayırlı bayramlar! Selâm aleyküm! Naile hanım, bu siziñ qızçıqlarıñız? Dilâra ve Lilâ. Maşallah, begenesiñiz? Хочу выразить благодарность Karadeniz Production за то, что все время организуют такие шикарные мероприятия для наших детей. Это всегда яркие эмоции, красивые подарки, профессиональные аниматоры. Мы всегда получаем массу удовольствия от организованных праздников. Çoq sağ oluñ. Er alda men añlamayım, belli konditer Villi Vonkanıñ bu şokolad fabrikasından gizli retseptni Pepe, Pepe, toqta! Dur! Ne oldı? Hayırlımı? Men pek aşıqam, Sevile hanım, çünki şimdi mında Villi Vonka peyda olacaq. Ayttılar ki, sanki Villi Vonkanıñ canı ağırdı bir şeyge. Ne oldı? E, ğaliba bir şeyge canı ağırdı. Onıñ içün bizge bugün bahşışlarnı ve tatlılıqlarnı tapmaq kerek. Ya onı tapmaq içün bugün ne yapmaq kerekmiz? Başta davetnamemni tapmaq kerek. Onı bir yerde coydım, endi tapıp olamayım. Toqta, toqta, Pempe, kel saña yardım eteyik. Ne yapayıq? Yür, beraber qıdırayıq. Amma bizni çoq-çoq vazifeler bekley, qıyınlıqlar da bekley. Siz azırsıñız? Ebet, azırım. Ne yapmaq kerek? Öyle olsa, keliñiz mennen, şimdi men sizge mücize kösterecem. Ketemiz! Mına bu tılsımlı dingildayçıqlar, dingilday elemi. İşte bugün Vili Vonkanı qandırmaq içün sizler ne yapacasıñız? Nu, мы развлекаем детей, nu, снимаемся, видео. Радуем обязательно, чтобы у детей было очень хорошее настроение, чтобы они очень счастливы, когда нас видят. İşte bayramnıñ aqiqiy super yıldızları bu köpeçikler. Ve köpeçikler de ğaliba şokolad isteyler ve acayip çıqışnen balaçıqlarnı eglendireler. Yürün baqayıq. Balalar, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Ne ola mında? Eto podarki, ya tak ponimаю. Da, ebet. Bahşışlar. Ve bu bahşışlarnı almaq içün ne yapmaq kerek? Şiir aytmağa. Şiir aytmaq kerek. Men bilem şiir. Men aytarım, maña nasıl bahşış berecesiñiz? Nasıl isteysiñiz, o. Talda, çölde yaşayım, havuç, hıyar aşayım. Avcılarnı körgende titremege başlayım. Ola? Men seçeyim endi. Ne seçeyim eken? Mına bu ne? Bahşış qazandım. Kak vam prazdnik? Честно говоря, мы впервые на таком мероприятии подобном детском. Ребенку очень нравится. И вы тоже, как и дети, любите шоколад? Да, да, по мне видно. Bugün balaçıqlar içün pek çoq tatlılıqlar mına azırlandı. Barıp Arsen Bekirovnı sıylayım. Çünki men eminim ki, Arsen Bekirov tatlılıqlarnı sevedir. Arsen, buyur. Şokoladlarnı sevesiñmi? Ebet, pek sevem. Körüne. Bugün kimnen keldiñ? Buyur, buyur. Ebet, qıznen bugün keldim. Bu programmanı baqam anda. Mende qızıñ içün bahşış, Arsen. Qızıñnıñ adı? Elvina. Elvinağa menden selâm. Sağ ol. Sağ ol. Gülizar, buyur. Sağ oluñız. Men tutarım. Buyur. Paylaşmaycaqsıñız? Paylaşacağım, amma men tutacağım. Gülizar, ne içün bugün bayramnıñ böyle mevzusı şokolad? Biz istedik balalarnı balalar, aqiqiy balalar dünyasına daldırmağa. Balalar ne seveler? Balalar, elbette, tatlılıqlar seveler. Onıñ içün bugün böyle bir şokolad bayramını teşkil ettik. Veli Vonka bugün balalarnı şokoladnen sıylaycaqmı, yoqmı, soñunda bilecerik. Eş, tatlılıqlarnı tek kiçikler degil de, büyükler de seveler. Buyur. Bunı alayım. Yahşı, alımnı böyle. Bugün acayip bayram ve bu şokolad ikâyesiniñ bir qısımı olmaq siz içün bu ne? Aslında siz tılsımğa inanasıñızmı? Balalıqta çoq, çoq inandım. Endi balalarım olğandan soñ olarnı da ögretem mücizelerge inanmağa. Pevat bey! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasılsıñız? Yahşı, mına, azırle, azırlenip köre, azırlenip köremiz, mına, mına böyle konfetlerni, balalarğa tatlılıqlarnı bugün azırladıq, e. Bugün siz Pempege yardım etesiñiz? E, Pempe yolnı bilmey, onıñ içün men oña kösterecem, nasıl anda barmaq kerek ve nasıl vazifelerni yapmaq kerek. Ya aslında bugün şokoladnı qazanmaq içün ne yapmaq kerek balalar? Başta oynamaq kerek, yırlamaq kerek, soñ yol tutmaq kerek fabrikağa ve anda kirmek kerek olacaq. Men de fabrikağa pek isteyim ekskursiyağa. Mümkün? Yoq, olmay. Lütfen, men anda daa iç bir kere olmağan edim. Yahşı, amma bir kimsege aytma, yahşı? Kimsege. Şş, kel artımdan. Ya, şokoladlar qayda? Bu sır, maña Villi Vonka ayttı, birisine kösterme, birisine aytma, dedi. Men bir közçiknen baqacam. Birisine aytmacañ? Yahşı, öyle olsa mına, mende anahtar bar, köresiñmi? Kettik. Amma bir kimsege aytma. Kimsege. Yahşı, yür. Tez-tez açayıq. Bu balalarğa. Kimnen keldiñiz? Balamnen ve apayımnen keldim. Körem ki, siz de tatlılıqlarnı sevesiñiz eken. Endi qızım seve, men tutıp oturaman. Qaydan keldiñiz? Mından, Simferopolskiy rayonından. Uzaqtan. Radnikovıydan. Nu kak vam v mire şokoladnoy fabriki segodnâ vzroslım? Oçen krasivo vsё. Ya, çestno skazat, v detstvo popala. Çoq sağ oluñız za takuyu organizatsiyu, za praznik detyam. İşte, balaçıqlar sınavdan keçtiler ve endi mına çoq beklenilgen bahşışlarnı alalar. Bugün mında acayip ve lezetliden-lezetli şokolad, belli konditer Lilâ Mamutova yapqan şokolad. Qanı köstereyik. Super! Begendiñ? Da. Nu çto, budeş probovat? Davay, begi! Barıp baqayıq da, kimler mında? Çoq bahşış. Siz, ğaliba, dört balanıñ anası olasıñız? Net, ya mama troih detey. So mnoy segodnâ dva moih malçika i dva plemânnika. Vot, ya segodnâ s çetırmâ detkami. Epsiniñ bahşışlarını topladıñız? Da. Budem otkrıvat doma. Mümkün seniñ bahşışına baqmağa? A mında neler bar? Şokolad, konfet i peçenki. Şokolad sevemiz? Soñ nasıl sizge bayram? Yahşı, güzel. Pek begendik, balalar şeñlediler. Öyle güzel bayram içün çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Hayırlı bayramlar! Şimdi ğaliba anda şarapat olacaq, yürün baqayıq. İşte, men de sabırsızlıq ile mına balaçıqlarnen bekleyim. Mında ğaliba şimdi tılsımlı bir şey olacaq. İşte, mına men de arzu ettim. Kim bilir, belki de kerçekleşir. Mına, körgeniz kibi, episi bahtlı, balaçıqlar bahşışsız qalmadı, Vili Vonka ise, elbette ki, merametli oldı ve o, öz şokoladı ile bugün bütün bayramnıñ balaçıqlarını sıyladı. Añlağanımız kibi, merametlik er vaqıt yeñe.